Ndibulisa ootata nomama noobhuti noosisi nabantwana nethomo east ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Okay. Now sizawuselelana neendawo ezithile. uThixo ulungile uyise inkosi yethu Yesu Kristu, uThixo ongusozimfefe onako konke kuthuthuzela, osithuthuzelayo nathi ekubandezelekeni kwethu ukuze sibe yintuthuzelo kwababandezelekileyo. Unjalo lo Thixo wethu uthi since yena enguyise walo babalo, uthi sakuva ubunzima kwexeshana asizimazi, asilungise sigqibelele, aphinde athini asisekele. uThixo njalo ke simkhonzayo. Naw sekukhoneni bakhe namhlanje ngenxa yeenceba zakhe ezintsha imiso ngemiso, kuba kukhulu nokuthembeka kwakhe. So ndiyafuna sivuselelane ngendawo ezimbalwa apha eBhayibhileni. Sizawujonga kwiBhayibhile kwincwadi yeNdumiso. Sizajonga iNdumiso 90. Indumiso 90 so from verse 12. Indumiso 90 verse 12. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Amen. Siqala pha ku12 zesithi umthandazo usithi ucela ukuthi ukwaziswa ukuyibala imihla yakhe. Apha ukhungela yena nabazalwane bandla ndithi sazise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elungileyo. Enye iBhayibhile ithetha ngokungathi ithi ukuze si-apply inhliziyo yethu kubo ubulumko. Ithetha kanjalo King James Version, so that we may apply our hearts unto wisdom. Uthi apha sifundise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elungileyo. Okay. Kumthandazo lo. Ngona mthandazo ubufana uba siyawuthandaza because ungamva noPawulos xa ngabecacisa uba siyathandaza ngani. Ukusukela baseva ngokholo lwenu asiye kuthandaza. Unansi sithandazela ithandazela uba nityhilakalo ngeSu Kristu nimazi kakuhle. Yeyona nto ibalulekileyo leyo. Kuba uthi ubomi obungunaphakade ukumazi uThixo uphela kwenyaniso kwaziwe noYesu Kristu wamthumayo. Yeyona nto ubomi obungunaphakade. Okay. Kukho umngeni obukhulu nobuncinci ndithi. Omnye ubungeni obukhulu kunomnye. Kunobungeni obukhulu kuba nesofa ezintsha, furniture entsha. Xa ngekabikho ifurniture entsha andizongqini. Angabikho izihlangu ezintsha then andingqini. Xa ndilinde into ezinjalo zenzeke ebomini bam, then zisokwenzeka ndize ngaphambili ndizothi ndamphilela uThixo. Ubomphile uThixo ube ngcwele. Then akunikezela nini? Amen. Okay. Kuyinto ubona ubungqina uba khona obukhulu ke. Kuyinto ubungqina. Okay. Okholwayo kunyana unabo ubungqina ndithi. Bubo obubungqina amngqinele ngaye unyana wese. Kukuba uthe okholwayo kuye wamnika ubomi bungaphakade. Ubomi ubungqina into ubomi bungaphakade. Buntoni ubomi bungaphakade? Kukumazi uThixo
oyinyaniso noYesu Kristu amthumileyo. Yi-knowledge of God, and umazi lapha engqondweni ukuba yindiyamazi. Yilona kuba nobudlelwane naye. Oba budlelwane buzokwenza ukuthi noba ezinye izinto zingenzi sense ungazi-understand noba kungathethwa ntoni uthi kodwa heyi undoyisile kona ngokuciko bokuthetha kodwa andizususwa kule nto ndiyaziyo. Kuba andikwazi kona ukuphilisana nawe ndoyise ngamazwi kodwa ndimve apha kum uThixo ukhona. Yintoni ubungqina bokuba kukhona ilanga xa likhona ilanga kusuke kube shushu? Yintoni ubungqina bokuba khona impuku endlini? Zisoko eziqubukileyo. Okay. Yintoni ubungqina bokuba khona uThixo? Yintoni ke eyi-evidence esingathi ngenxa yale nto sithi khona uThixo? Ngabantu abangamanqindi abathi simbonile senza into ethile ebomini bethu. Ayiphikiseki. Ubani ongambona kodwa yeyi le nto yenzeka apha kum ithi uThixo khona. So ke ubungqina obu yintoni? Bubomi bungaphakathi. Ubomi bungaphakathi kuthini? Kukwazana noThixo, ube nobudlelwane naye. Yeyona nto ibalulekileyo leyo, andithi? That is why sithandazela uba sityhilakale nguThixo simazi. Okhulayo ebungqineni ngokhulayo ekwazini uThixo. Okay. Lo mntu lo uqaleke apha wazithetha izinto. Andisike sithethe into eninzi emthandazweni wethu kodwa basibesaba basifundisa ngaqha. Fundiswa ngaqha. Kodwa thethe into ende kuba yemthetho emthandazweni. Kodwa thethe sofa qha. Kutheni umuntu? Apha ekuqaleni uqala uzama ukukhumbuza uthi uyalibala. Uthe elizwini lakho. Wathi. Uzama ukukhumbuza uthi uyalibala. Yo, ubi njalo loo nto benziwanqa iziva kwenqaya benzokhathazeka. Uba uthile belibala. Ibingazincede kwezinye izinto ndithi okay ulibele izono zami ukuvela nto ukuthi ukholela libala. Ufumanise ilungile loo nto leyo ngezinye iintsuku ukuba uba ngakayibalela phathi leyo uba ndathetha ngohlobo ethile pha ndingarayithi. But ube kuthiwa kwayena uyalibala qabisa nenze ingxaki. Ebezovula libale noba ndikhona. Ukuziveza zinto ukuthi umuntu ulibele noba unomntwana ujayive kakhulu wathi walibala umntwana. Umlibele kwabantwana bakhe. Zimbi ezo. Uba uthile bekhelese lo hlobo ibiza zenze ingxaki lo. So ngizemkhumbuza ithi wena Thixo wathi xa usikhupha eEgypt wathi usisa eKanana nawe umkhumbuzo uthi into ezithethile. Ulibele uthi kukuzikhumbuza thina. Kukuzakha thina elukholweni. Ukuzomeleza thina. Kubani kahle ukhumbuza omnye uThixo? Kwaye le nto uba uThixo wathi xa sikhupha eEgypt uThixo lwasebenza loo nto lana. Umuntu uyakwazi ukutshintsha ingqondo kaThixo? Not exactly. Akho nyani loo nto. So senza ntoni kulaa nto uba umntandazi ube ngathi mde? Umzekelo uNehemiah xa ethandaza uthi ndathandaza ndathi wena wawuthe emthethweni. Xa ndithe ndandigxothela elizweni elikude then nandikhumbula ninikwe elo lizwe nazithoba naguquka ndawo nebuyisela kulo mhlaba. Ukhumbuza uThixo elaa xesha? uNehemiah ukhumbuza uNehemiah ukuze uNehemiah abe nalo ukholo lokuthi Nkosi sikhumbule usisindise. Yonke le process singenela kuyo ukuze siyeyise inhliziyo yethu ukuze kungabikho kuthandabuza kuba uthi ukubeke wathi kule ntaba mayifunquleke aphosele elwandle ungathandabuzi. Izakwenzeka loo iza kuvutha. Yonke le nto ke ngoku le process le kukuzakha elukholweni thina. Si-eliminate yonke idoubt. Sithi okay wethembise wathi then akho kudoubt apha akho kuthandabuza kulaa ndawo. Kuthi namaxa sesithi sobona uba okay ukhumbula izithembiso zakhe abazithile yintando yakho mayenzeke le nto.
ufumanisa ngoku kuphinde kwakhona into ku-athekayo ethi izinto ezinje ngeke uThixo azenzele into elungileyo kuba kaloku wena wenza into ethile nethile na ukhondemned ngoku uphinde ukhumbule uthi banokumzayo nguThixo awungokumzayo ukhumbule ukuba isazela sakho siyakugweba njengoba sithi uYohane uThixo yena mkhulu kunazo ezazi zonke izinto. Awona ngoba isebenzela wena loo nto leyo la atheke lisoka kwendaba isenza uba makudala utheke uzowamkela into kuThixo isuswa kukukhumbula alaliso lokuba uThixo mkhulu kunesazela sakho uqhubeleke woyise uthethe ngeboldness nangako kungathandabuzi ucele loo ndawo ucelayo. So apho lo muntu wenze wamdikena lo mthandazo eqala pha ekhumbula isithukuthezi ajongene naso kuba imihla yethu imibala. Uthi ba iminyaka eyi-70 uba umuntu omele lithi beyi-8 uthi futhi neqhayiya layo okanye nelona bhongo lalo mihla into engenantloni angenabhongo ngayo ezintoni kwayona kukubulalela. Uthi ke ngoku uba imihla yomuntu imbalwa kanje mandicele intoni kuThixo mandicele uThixo andifundise ukuyibala le mihla okanye ndazi i-purpose yale mihla uba yimihla yokwenzani le 70 years andiphe uThixo yokwenzani mandibe kule 70 years ndisenza ntoni. Ndifundise loo nto ndenze uba ndidiscover nje ndifumane i-purpose. Le mihla yam yokuba khona apha emhlabeni imbalwa kanje that is the pride yayo futhi ikukubulalela yimihla yokwenzani. Ndifundiswe uyinambarisha le mihla ubeke ndayazi le mihla uba yimihla yokwenzani ndizotsho ke ngoku ndiyisebenzise wisely okanye ngobulumko. Ukuba uyazi le mihla uba yokwenzani uzozibona uyisebenzise kwenye into ucinga imihla yokujala kanti imihla yokuba usikelele umnyama ucinga uba imihla yokuzibhubhisa usele okanye ungene kuyo yonke i-trouble ekhona emhlabeni kuba awuyazi uba yeyokwenzani le mihla. Ubeke watyhilakalelwa kwasekuqaleni uba le mihla iyeyokwenzani uyisebenzisa ngobulumko kuloo nto. Uthi Paulo zithethayo phindani ngobulumko phakathi kwabantu bangaphandle nizongena exesheni kuba imihla le ayindawo. Kuba ngoku senikuKristu senisazi uba niphilela ntoni niphilela usuku lukaThixo ngoku senizophila ngobulumko phakathi kwabantu nisonga ixesha. Uthi uYesu ixesha ethana kule nto uthi hambani niyophila ngendlela eyenza iintlanga zibe ngabafundi. Hambani niyozenza abafundi zonke iintlanga. Hambani niyophila hambani indlela enihamba ngayo mayibe ihambo ezenza iintlanga zifunde kuni zibe ngabafundi. I-walk yenu ihambo yenu mayibe efundisayo ebantwini ebenza abantu bathi sifuna ukufunda kwaba bantu babe ngabafundi bakaYesu. Yiloo nto ngokuthetha ngongento kuthiwa yi-salvation okanye usindiso kolu. Luntoni lona usindiso? Yinkululeko nempiliso. Njengoba kuthethwa ngomntu ukuthi usindisiwe akuthiwa usaved. Kusebenziswa kakhulu loo languages xa unokujonga eBhayibhileni kusebenziswa igama elithi salvage. Kucacile uba akahlangulwanga nje ntoni kodwa ususwe kwi-purpose ebi-wrong wanikwa enye i-purpose. Uthi ke ngoku sifundise thina ukwazi i-purpose yemihla yethu uba siphilela ntoni apha emhlabeni le minyaka siyinikiweyo yeyokwenza ntoni. Once siyazi ke loo nto leyo uba siphilela ntoni apha emhlabeni siza kwenza ntoni? Sizawuyisebenzisa le mihla yethu ngobulumko. Yintoni le nto kuthiwa bubulumko? Majonge ku-Exodus sijonga ubulumko bubuntoni na bona. Exodus 31. Exodus 31. Ithi apha uBetsaleli no-Aholiyabi bamiselwa umsebenzi womnquba
umsebenzi womnqumo okanye itabernacle okanye intente yokuhlangana. Bamiselwa ukwenza lo msebenzi lekwakhiwa kwayo. Ithi wathetha uYehova kuMoses esithi, khangela, ndibize ngegama uBhezaleli unyana kaUri, unyana kaHuri wesizwe sakwaYuda, ndamzalisa ngomoya kaThixo, ngobulumko, nangokuqonda, nangokwazi, nangobungcibi bamashishini onke, ukuba athelekelele, ayile, asebenze ngegolide nangesilivere nangobhedu. Apha ithi lo mntu unikwe umoya kaThixo wobulumko ukuze akwazi ukuthelekela okanye akwazi ukuyenza yonke imisebenzi. Ubulumko bukwenza ukwazi ukuyisebenzisa yonke into, futhi uzokwazi nokusebenzisa ubhedu lo mntu namaplanga. Umntu onobulumko ke ngoku ukwazi ukusebenzisa yonke loo nto ayinikiweyo yabasesandleni sakhe okanye afikeleleka kuyo. Nokuba lixesha ukwazi ukulisebenzisa kakuhle. Nokuba yimali uyisebenzisa kakuhle umntu onobulumko. Ngoku lo mntu lo uthandazela uba yena makaziswe imihla yakhe yokuphila ukuze azuzise intliziyo yakhe ebulumko, ukuze intliziyo yakhe ilumke. Kukhona izinto ke sinazo ebomini bethu esingazithatheli ingqalelo, singaziniki imbeko ezifaneleyo kuba asiyazi intsingiselo yazo okanye umsebenzi wazo. Nexesha abantu bakwazi ukuphatha kakuhle. Nobudlelwane abanabo abantu abakhona ebomini babo abakwazi ukulibona ixabiso labo bantu. Uyazi thina sikuKrestu sinezinto esingathi nge-English zii-privileges zokuba uKrestu. Andazi uba sothini ngesiMpondo bazintoni nangesiXhosa. Kukhona le privilege ke kuthiwa kukuthandaza. Uba abantu bebenokuyazi laa nto namandla akhona kuyo, bebengenawuvumela nto ezothintela laa nto kuthiwa kukuthandaza. Uthi ke thetha ngayo ezama ukukhuthaza abantu kwincwadi yamaHebhere chapter 4 uthi, sondelani phambi kwesihlalo sakhe sobabalo ukuze namkele inceba nobabalo. Kucacile uba qho usondela kuThixo uthandaza uzazifumana izinto zoyimbini. Soze usuke kuThixo ulambatha, uzokwamkela inceba. Inceba kuthini? Inceba yakhe izokwenza uba akwamkele. Ungulo mntu unguye ungafaniyo naye, akwamkele. Ubabalo uthetha ukuthi uza kunceda kwezo zinto zokuxakekene nezizwe, akomeleze ukuze ukwazi uqhubeleka. Sinezo privileges ngenxa yokungazi azikwazi ukusinceda entweni. Nomhlangano ke une-purpose enkulu. Uba abantu bebenokutyhilakalelwa yi-purpose yawo, because ude athi xa evuselela ngokubuyisela emhlanganweni uthi maninyamekelane uba nilolane eluthandweni nasemisebenzini emihle. Uthi nivuselelana nisazi njengoba ixesha okanye umhlalo usondela. Hlale nivuselelana. Ukuba ezi zinto zinganikwa elaa xabiso lazo kwaziyo uba yintoni enokuphuma kule nto xa isenziwe ngendlela yayo, abantu bangavuna lukhulu ezintweni abazenzayo. Okay. Naw sifundise ke ngoku ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze ntoni? Intliziyo yethu izuze ubulumko. Omnye phakathi kwethu ngoku ungumfundi. Uyayazi uba xa unokufunda ukuyibala imihla yakho okanye ufuna uba lena imihla yexesha langoku yokwenza neyokufunda. Eli xesha ujongene nalo ngoku lelokuthi lokufunda uba ube ngumfundi sesikolweni nantoni. Eyona nto ilindelwe kuwe ngeli xesha kukuba ufunde. Ubuna ukuyamkela loo nto uba eyona nto ilindeleke kuwe kukuba ufunde. Eli xesha unalo ngoku lelokuthi lelokufunda. Ubuzosebenza kulumko uzosebenzisa kanje. Uthi ixesha endinalo eyona percentage inkulu yalo yeyokufunda. Ufumaneke futhi usenza loo nto. Ukube wathatha enye into wayongeza ebomini bakho, uzawuluza ekufundeni nakuloo nto awuzoyifumana.
awuzuba good kuzo zoyi-2. Ukuba lonke ixesha lakho elokufunda ulisebenzisa kule nto ke kweli xesha nokuba nguThixo, nokuba ngutitshala, nokuba ngumzali, nokuba ngumzalwana, nokuba ngubani ulindele ukuba mandibe ngumntu ofundayo ngoku. Uzolithatha lonke lo xesha uli-aplaye ekufundeni. Usebenzisa yonke into e-available noba ngabantu abathe sikhona uba singakunceda. Noba ngutitshala noba yintoni uyisebenzisele intoni ekufundeni noba nguWhatsApp. Amen. Nokuba yifowuni, nokuba ziidata, nokuba yi-intanethi. Uthi yonke into ndizoyispenda ekufundeni, igama lalo kuthiwa yi-wisdom, ukukwazi ukuthi le nto unayo uyisebenzisele kuba mayivelise isiqhamo esikhulu. Iyenze kakhulu endalo uba mayenze. Kodwa suppose awulazi uba eli xesha langoku ebomini bakho lolokwenzayo, ungenza zonke into zokuchitha ubomi bakho. Kuba uSathana ufuna loo nto uba wena ufikele endaweni yokuzisola. Uyazi uba xa ngaba umntu obumoshile ubomi bomnye umntu uba lo umotshe ubomi bakhe wenza ntoni? Uye athi ndizawuba rayithi ndisomosha ubomi balo mntu ndimoshileyo. Ndimenzele ingxaki. Masithi ke ngoku lo mntu ubumoshile obakhe ubomi ngokwakhe, uye athi ndizazibulala. Hayi ndizawufuna ukuya kuloo ndawo. USathana ngokuphushela uba mawuye kuloo ndawo ukuze ungasole omnye umntu, usole wena. Ayihlabathini ngenxa yokuswela bulungu benza ntoni? Bathi ngexesha lokufunda, ngexesha le-teenage years bazale. Now akasengumfundi only, sengumfundi nomzali. 2 things. Awukho wisdom kuloo nto, akho bulumko kuloo nto. Ngoku yena sekufuneka amandla wakhe wonke awasebenzisele kwezi zinto zimbini, ukufunda nokukhulisa abantwana. Zibe zithethwa zonke ezinye into engasazi-understand uba kutheni sezithethwa ngoku, esithi bamkhohlakalele kube kusithiwa asawutheni. So ungumzali kaloku ngoku. Akho bulumko kuloo nto andithi. Omnye uyacinga uba okay kuzofuneka ndimane ndiyojayiva nojayiva. Angakwazi ukuya esikolweni ngoMvulo usenebhabhalazi bejayiva i-weekend yonke. And futhi ke ngoku nale nto engayenzanga i-assignment nezinye izinto imenzela esinye istress. So ubulumko kulaa ndawo buthi yintoni elindelwe nguThixo kuwe ngoku nangabazali nangumzalwane, yintoni elindelwe kungabo ngeli xesha. Ubulumko busogqiba benze loo nto. Kwabe kuthiwe kudala abazalwana aba bafela kakhulu esikolweni and babe weak, ungekho mntu ukrala uba ngumzalwane. Uthi ke uYesu, philani ngendlela eyenza iintlanga zibe ngabafundi. Back in those days ndandingafuni uba ngumzalwane babantu ba-weak. Babe basezintenteni zonke izinto bangafundi. Basogqiba bafile kakhulu. Bathi ngenxa yestress saloo nto bangaphenduli kakuhle nakutitshala xa ngabe baculela ngaloo nto. Baluluziba ukhona. Abamzukisanga uThixo phambi kwabantu. Kufuneka bulumko. Kufuneka ntoni? Ubulumko. So ithi le yazi imihla le uyinikiwe baye kwenza ntoni. Amen. Omnye umntu ungutata. Eyona nto ayiyo kakhulu more than anything ukuba ngutata. Uyakumzukisa uThixo xa esenza loo nto. Kodwa zininzi izinto ihlabathi elimthembisa zona ezifuna ukuthatha into ixesha lakhe lokuba ngutata. Omnye umntu ungumama. Uyakumzukisa uThixo xa ethe wayenza successful le nto waba ngumzekelo wabakholwayo abangoomama. Kodwa uSathane uzomnika olunye uxanduva ezinye izinto makazileqe ukuze angabi successful kuzo zoyi-2. Angabi nempumelelo kuzo zombili ezi. Omnye umntu kule season nakwixesha langoku ungunyana. Omnye ungubani? Uyidota, intombi. But uthi uSathane kuye unganguye nomzali kwakule season. Kutheni into ufuna kulinde le nto ungayenza nangoku?
ubulumko buyabuza uba le sizini yokwenza ntoni. Uthi umuntu ethetha in foolishness ehamba ngokwenkanuko yakhe, uthi ubuzibulo bundinceda ntoni ndilambile ngoku. Kuthiwa ngu-Esawu lo mntu lowo. Wayithengisa loo nto wathatha isuphu. uSathane befuna senze loo nto, ufuna sihambe ngokwento esiyifuna nini ngoku. Uthi ke loo nto, ndithandazela uba ndinikwe ntoni, ukuyazi imihla yam uba yekwenzani, ndikwazi ukuyibala imihla yam ukuze ndi-aplaye intliziyo yam kubo ubulumko okanye ndizuzise intliziyo yam kubo ubulumko. Xa ngaba uyazi uba kulindeleke ntoni kuwe ngexesha langoku, uphila njengomntu olumkileyo. Masithi ke ngoku kuwe eyona nto kulindeleke yona kuwe ngoku uba mawube ngubani, mawube ngumshumayeli. Uzothi ke uba uthixo ulindele le nto kum ndiyakumzukisa xa ndithe ndayenza ngempumelelo loo nto, mandithini? Mandizibuyise kwezinye izinto ezizam ndenza busy, ndifowukhase kule. Akukho mntu uzokwazi ukuphila impilo eziyi-5 kule 70 years okanye kule lifetime iyi-1. Akekho umntu uzokwazi. Yiyo le nto abafundisi bazofunda kuthi ezinye izinto ezingokhoyo. uMr Wimzela angaba ngunesi kule lifetime. Ngeke abe ngunesi aphinde abe lilo nepolisi, abe nguye notitshala, ngeke abe kwazizwe. So uba olukholo sikulo luthi xa ungunesi uluphila kanje ukuze uthixo azuliswe, uzobamba loo ndawo enze yona. Eyokuba ke ngoku ukuba ungutitshala uzoluphila kanjani, iza kwenziwa ngomnye umntu lo. Then lo mntu abuye engqina esithi, yeyi, xa ngaba ungutitshala usindisiwe uhlangana nezinto ezinje, then ndiye ndoyisa ke ngoYesu. Athi, yeyi, uthixo uzipruva kanje kanti phambi kotitshala unje kalolo thixo. Uthi eliso lakhe lisingasinga emhlabeni lifuna abantu intliziyo ezendeleyo kuye ukuze abomeleze. Na ufumane utitshala ontliziyo eyendeleyo kuye uthixo, then wamomeleza, abuye engqine esithi uthixo uzipruve ile nto ngam phambi kwabantu bendinabo kwa-education. Yile nto ngoku okuhlangana kwethu kukusebenzana siyavuseleleka okanye siyalolana emisebenzini emihle ngokuba umntu abuye azongqina ngoba uthixo uzibonakalise kanje kuyihamba impilo. Sibe sesifunda ngosomela. Yiyo le nto sikuvela ngokuhlangana. Ukuve xa ngaba kuthiwa kuzokuhlanganwa ngeveki ethile, abantu baye bavuye ngaloo nto. Urhalela ukubona uthixo besenza ntoni ezimpilweni zabanye abantu xa bengqina. Uthi uPawulos, ndiza kulithumela uTimothy ukuze andixelele iindaba ezingam, ukuze nam ndisokwazi ezingane ndiphinde ndivuye. Uzovuyiswa ukubona impumelelo eyenziwa nguThixo kwaba bantu okanye engqinwa lolu kholo banalo kuThixo. Uthi nase into ndizoyenza ndicinga nokumthumela u-Epafrodito ukuba nithi nisombona niphinde nivuye kuba bendibuhlungu ngelaa xesha belivile uba ebegula. Ngoku ndifuna nibone ngo-part 2 westori, nibone uba uphinde waphiliswa nguThixo ukuze niphinde nivuye. Uthi kuba nam besendibuhlungu ngexesha begula, then uThixo wamenzela inceba engenzeli yena yedwa, besenzela nam ukuze ndingathi sezininzi into ezindenza buhlungu ndiphinde kwengezwe nale kuzo. Ithi kaloku ngathi thina singumzimba kaKristu, andeli lithi lililungu ukuba liviswa ubuhlungu namanye amahlungu abuhlungu nalo. Ukuba liyazukiswa elinye namanye ashesha kolo vuyo. Yile nto ke ngokuzibona usithi xa uthandaza kuvele nabanye abazalwane emthandazweni wakho, ube nento ethi ndikhalela basikelelwe ngemisebenzi. Basikelelwe babuye bengqina ungekasebenzi, luzaliseke uvuyo lakho. Uthi, uThixo usasebenza, usenathi, usheshe kuvuyeni lomnye umntu awukasebenzela xesha. Uzibona uthandaza ngabanye sokusebenza ngempela uthandaza ngabo ungasebenzi, kuba luzozaliseka uvuyo lakho xa ngaba umbona ebanceda nawe. Ithi ke ngoku le masazi thina imihla yethu uba yeyokwenza ntoni, ukuze sikwazi ukuphila ngobulumko kwehlabathi. Yonke into esinayo siyisebenzise kangangoko sikwazi ukuyisebenzisa, ibe nempumelelo ebomini bethu. Umbuzo uzathi,
ingaba zonke izinto ezikhona ebomini bakho uyazazi ozinikwe nguthina? Uzawuziluza nxa yokungazazi. Uba uthi buphelile ubomi bakho uthi nabo ndenze ntoni kule minyaka emingaka bendinayo, kungenxa bungayazi ukuba wena uphilela ukwenza ntoni kulo mhlaba. Ithini ke ngoku le nto? Ivela kule nto ithi buntoni ubungqina obukhulu? Ukuba nesofa entsha, because yonke le nto yenza i-concern yolu hlobo lokuba if sawuqhubeleka sileqa zona ezisesofa nangokuzilungileyo, zilungile nto mangabizi ntoni uzicebisa. Qha ke ngoku usathanda wenza ntoni? Usitsalela kwezi zinto zilungileyo nazo ukuze siyeke yona nto ilungileyo. Ufumanisa uba ndingqina isofa. Kanti kukhona abantu kuba singumzimba kaKrestu sonke sikhonsenti nangabanye abantu abathandazela uba mandityhilakalelwe lusindiso. Ndithubisa ndicinga uba bayasikeleleka zezi sofa zabo bathi siyayivela ndibanceda in terms of isofa. Akwaba bezoyiandastenda uba xa enika isofa uthixo uzama ukuthini apha kuyo. Ngoku sisusa uzathanda kona mntana ufangisa uthandaza uba masazi imihla yethu. Nyana wam, yiba nawo ubulumko, uyenze ivuye intliziyo yam ukuze ndisebenzise wena loo ndimphendule ongendawo loo ndincedekayo. Ndisebenzisa njani ubomi bakho ekumphenduleni? Ngokuba yonke le nto ithethwe lilizwi lam ndiyingqina apha kuwo. Kaloku wena ubizelwe le nto uba umbono lilungisa lithi ulive ilizwi liphuma emlonyeni wakhe ukuze ube lingqina lezinto oziboneleyo ozivileyo. Uthi ke ngoku ndifuna ukuzingqina apha kuwe nyana wam ezinto wena yamkela nje ubulumko. Sizawubona buxabisekile bulungile bulumko ubeke sayazazi ukuba siphilela ntoni apha emhlabeni. Iqala ngoba sibubreak it down ubomi bethu, siyibale kakuhle inentsika imihla yethu, sazi ukuba iye yokwenzani. Kulindeleke ntoni kule age kum? Kulindeleke uba ndibe ngunyana womntu, unyana kasibani bani, not benyana womntu kaDaniel athetha ngayo okanye kaYesu, unyana kasibani bani. Kweyi age kulindeleke uba ndibe nguyise kasibani bani. Funeka ndibe yiyo yonke loo nto kulindeleke yona ngolo xesha. Okay. Ngoku into eyenzekayo usathanda usisusa kwezona zinto zibalulekileyo sileqe ezi zibalulekileyo nazo. Singafuni ukona ukwazi uthini. Ezi zinto ngoku zokungaleqi ukwazi uthini zokuleqa izinto zilungileyo zithi xa ngaba singazifumani izinto sikhubeke. Sithi lo Thixo wethu uhle waba ngumlambo umfula okhohlisayo na. Kutheni ngoku isilonda sami sangafuni ukuphola? Uthi President umprofeti uthi nawe sendifuna ukuyeka kwale nto lusindiso. Ndibe nalo mbuzo. Umuntu ofumene impendulo yalo mthandazo uthi ndifundise ukubala imihla yam, angaze akwazi uyithetha into ethi andisafuna ukusindiso. Oyifumeneyo laa mpendulo ukuba ndiphilela ntoni? Umuntu oyifumeneyo uba usindiso luntoni lona qala angaze athi ngenye imini andisafuna ukusindiso. Yazi uba laa nto eyona nto ithetha ukuthi andisafuna ukuba khona emhlabeni, andisafuna ukuphila. Uba beyazi uthetha loo nto bengazi atsho ukuthi andisafuna ukusindiswa, ebengazukwazi. Qha abantu ngoku abaleqile nto yokufuna ukwazi. Uthi nqaba ndicekise ukwazi nawe ndikucekisile uba ungabi ngumbingeleli kum, ungabi ngukumkani. Utsho ubani kuSawule? Ngoku usathana usenza sileqa ezi zinto zilungileyo, sisuse ifocus yethu kwezi uThixo afuna sileqe zona. Thina funeka simazile uThixo, sazi uthando lakhe kunzulu nobubanzi nokuphakama kwakhe, ukuze siye sizagcwaliswa kukugcwalisa kwakhe uThixo. Ufuna loo nto uThixo. Kodwa usathana usenza sileqe isofa ezi athi uThixo uyathanda ukuzengeza ebomini bethu, zibe zinto zokulandela. Ngenxa yaloo nto siya siqhubeleke ke ngoku. Umzekelo yabona sofa zizisa enye into kuthiwa yi-comfort, le nto kuthiwa yintuthuzelo. Xa ngaba sowufumane ukuthuthuzelwa yisofa
uzophoswa okona kuthuthuzela kukaThixo. Kuba uthi Yesu uthi lethetana umuntu onoyolo ngulo uthi ngolilayo kuba yena uzawuthuthuzela. But ukuba ndiye ndathuthuzelwa yisofa zawuyeka ukulila, andisenalo uyolo ke ngoku ngoba uThixo akasazomthuthuzela. Ukuba ndiye ndathuthuzelwa zezinto zileqwa leli hlabathi ezifana nokujayiva nokujola nayo yonke into, zizinto ezizosithuthuzela esileqa kuzo, sifuna intuthuzelo kuzo kuba singakwazi ukumelana. Because uthi nantsi yona purpose yomntu intshumayeli ithi okona kusisabelo somntu kulo mhlaba kukuba makadle asele awufumanise umphefumlo wakhe okulungileyo emigudwini yakhe ayenzayo. Le nto yokufumanisa okulungileyo kudala ukwaneliseka yile migudu yakhe nakukudla nakukusela. Uthi yona nto isisabelo somntu. Ekufuneni loo nto yokwaneliseka usathe usuggest uba zisofa ezosenza baseneliseka. Kodwa ithi intshumayelo ifumaniseka ukwaneliseka kusisipho esuka kuThixo. Ngoku ngenxa yale nto uthi uSathane ekwazi ukususa kwezinto saleqa isofa, uzofumanisa uba ke ngoku xa ngaba sithi yakhona isofa ndinabungqina, xa ngaba engekho isofa ndisalinde isofa andisenabungqina. Kanti eyona nto kuthiwa yi-happiness, le nto sifunayo nale nto kuthiwa luyolo, njengoba sihlala sifundiswa ngoyolo andithi nangeendlela zalo, kusithiwa umntu onalo uyolo ngozivayo izinto azenze, not ozivayo kuphela ezidephisele. Ngumntu ozivayo azenze, osikelelwa ke ngezinto azenzileyo andithi. Kuthiwa olona yolo ke uba nalo xa ngaba obu budlelwane bakho obona bubalulekileyo burayithi. USathane ususa amehlo ethu kwezo zinto, sibuncame ubudlelwane bethu nabantu. Kodwa uThixo ujonge kwezo zinto kakhulu. Uba ke ngoku ndithi usindiso olu yinkululeko nemveliso, uThixo ufuna ukuphilisa yonke into, ukulungisa yonke into esiyiluzileyo ngenxa yesiqalekiso. Siluze ubudlelwane bethu nabona abantu bebebalulekile andithi. uThixo ufuna ukubuyisa ezo zinto. Besiluze ubudlelwane bethu noThixo oqala, uthi besifudula sikude. Ngoku ngoba umzimba kaKristu usixelelanisile noThixo. Uthi ekuqaleni ingalo yakhe ayimfutshane ukuba ingasindisi, ingathini, ingakhululi, iphilise, ingasindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingeva. Uthi kodwa kukugwenxa nezono ezikusithethisa kuso bukaThixo ukuze angeva. Ngoku ngomzimba kaYesu Kristu senziwe ntoni? Siqolelaniswe noThixo ukuze ingalo kaThixo ebingemfutshane, ebevele wilingi futhi ekwazi uba sisindise okanye asiphilise, ukuze ikwazi ukusiphilisa. USathane ufuna siyeke ukufokasa kuloo. UThixo eqhubeleka nje esiphilisa njengoba siyamkele le nyaniso kaKristu, ephilisa thina emzimbeni kuba ilizwi lakhe uthi libubomi, yimpiliso yobudlelwane bethu nabantu bonke. Uthi liyimpiliso yenyama ilizwi lakhe. Ukuseyiphilisa inyama sithi right, sileqe isofa. Singayiqhubeleki sifuna ke ngokwempiliso yobudlelwane bethu, umntu nommelwane wakhe okanye umntu nomama wakhe notata wakhe nosisi wakhe nobhuti wakhe. Ufumanisa uba ezo ndawo ezo zona hayi sithi noko singakwazi ukuzinyamezela, aziveli nokuvela emthandazweni kuba uSathane usenze uba masileqe isofa. Usenze bathini? Sileqe isofa. Kanti ezi zinto ezi kufuneka kuphiliswe ubudlelwane bethu nabantu. Ezi zinto kufuneka ngozithini simane sivuselelana ngazo, kuba kuyenzeka ngelinye ixesha ekuzameni kwethu ukuzithuthuzela. Andithi ezi sofa ziyazithuthuzela nazo, noko kujola, noko kudeyitha, nazo zonke zonto ziyasithuthuzela nazo, zisusa ifocus kwethu kule nto yokuba sifuna ukuthuthuzelwa nguThixo. Ezo zinto ezo xa sizisusa le focus yethu zisenza uba seneliseke yile nto incinci ingayiyo le uThixo asidalele yona, le iyi-purpose yakhe yokuba siyenze, siyiphile kule mihla yethu imbalwa yokuphila apha emhlabeni. Ngoku kuhlangana kwethu sivuselelana, silolana, siphinde futhi sibuze
uba yeyona nto uThixo andithembisa yona nale ndiyamkeleyo. Siphinde siqhubeleke sifune into eyingqibelelo siyazi uyisuka only kuThixo, intuthuzelo esuka kuThixo. Siqalise ngokusithi obudlelwane bethu nabantu bese sibuncamile, siphinde sifune bona. Sithandazela uba mabuphiliswe. Kulapho ke ngoku uzothi ke ngoku xa sowungqina kwezi zinto sithi uThixo uncedile impilo yami. Naw ndiziva ndiphilile, ndinalo uxolo nyhani. Ndinalo novuyo ngoku oluzalisekileyo. Abe sithi loo nto bethandaza loo nto ngoba besazi uba yeyona ndayishota ebomini babo. Bekungashoti isofa exactly, bezirayithi ezinto nazo. Bekushota nje laa ndawo uba wena uphiliswe nabona abantu babalulekileyo ebomini babo. Philisa ubudlelwane bakho nomama wakho, notata wakho, nomntwana wakho, ubhuti wakho nosisi wakho nayo yonke loo nto. Zezona zinto befanele sileqa kuzo ezo. Ngoku i-purpose yokuhlangana isivuselela kwezo zinto. Kungaze kufike umzekelo phakathi kwethu, umuntu osuka kwelinye icala ongangowe-fellowship yethu, mhlawumbi usuke eAmerica ngexesha afika ngqini athi ndandikwi-bondage ye-cocaine, ndaliva eli lizwi landikhulula sithi hayi eAmerica eli lizwi likwazi kwenza into ezingaka kuba kweli cala lethu sesizamkele. Sesisazi qha ukungenelwa kweza drugs ngenileke akuphumeli. Abe sithi lo mntu saphuma apho kuthiwe ongene khona akaphumi. Siqalise ngonathi sibone uba sileqa kulaa nto siyayifuna kuba uThixo usayenza into enje. Uyakwazi ukhulula umntu kwi-cocaine. Siqalise sizifune ezo zinto. So zinceda kuloo nto. So kufuneka izinto ezi sizixabise ezi zinto ezi, siqhubeleke sifuna zona, sifuna ubulumko, bubudlelwane noThixo, ubomi obungunaphakade, kukwazana noThixo. Uthi ke ngoku sifundise thina ukuthi ukubala imihla yethu, sazi uba siphilile ntoni apha emhlabeni. Siphelele isofa, not exactly. Siphelele uba sibe nobudlelwane noThixo. Kuxa sinobudlelwane noThixo apho sinayo ukuba sibe yintsikelelo kwabanye abantu nakwabo basezihlomeleni zethu. Singazincami ezona nto zilungileyo kuba Satan esuse i-attention yethu kuzo wayibhekisa esofeni. Singabuncami babudlelwane. Ithini ke ngoku loo nto? Besiqhubeleka sithandazela isofa nje. But then again masivuseleleke ngoku siphinde sithandazele ntoni? Ukuphiliswa kobudlelwane bethu nabona abantu babalulekileyo ebomini bethu. Ukuphiliswa kobudlelwane bethu naye uThixo. uThixo ofunayo ukusiphilisa qha othi zizono ezizima zisithekisa ubuso bakhe. Kodwa ke thina sinayo uYesu Kristu ndithi yena osenze sasondezwa thina kuye uThixo. Masithi ngoku sesinayo loo nto leyo siyeke sithi sifuna qha isofa. Masiqhubeleke sibufune ubomi obungaphakade ukumazi uThixo ubudlelwane. Kaloku iBhayibhile ithi wenje nje uThixo ulithanda ihlabathi wanikela ngonyana wakho kuphela kwakhe ukuze bathi abakholwe kuye bangatshabalali babe nobomi obungaphakade. Singeniswa le nto uba sithi asitshabalali, masibufune nobomi obungaphakade kuthini? Ukuba nobudlelwane noThixo. Obo budlelwane noThixo busenza uba ke ngoku buphilise ubudlelwane bethu nabanye abantu abakholwe ebomini bethu. Singayiluzi eyona purpose yobomi bethu. Yonke into esithe sayinikwa siyisebenzisele uzuko lukaThixo. Yonke into siyisebenzise ngobulumko. Buthi ubomi bethu bubenze abantu ababukeleyo babe ngabafundi. Babe nomdla wokufunda ngaye uYesu Kristu. Bafune ukuyibala imihla yabo. Bafune ukwazi intando kaThixo ngabo. Baye betyhilakalelwa nguye uThixo. Kukona kukhula kobungqina ke obo. Obu uThixo abungqinele ngayo unyana. UThixo okhule unyana wamnika ubomi obungaphakade. Obu bomi ke kuthiwa bukuye unyana. Yiyo le nto ke ngoku kufuneka thina sihlale sifuna ukutyhilakalelwa kakuhle nguye uYesu Kristu, simazi kakuhle. Okona kukhula ke ngoku esintsweni kukukhula ekwazini uThixo. Ithi ke ngokulenyaniso ithi masifune ukwazi imihla yethu ukuze sikwazi ukuyisebenzisa le mihla yethu ngobulumko. Sizuze yonke into bekulindele ukuba siyizuze kwixesha lethu lokuphila.
kuyo yonke into bekumele sizuze kobudlelwane sinabo nabo bantu bakhona ebomini bethu sifumane yonke into enokufumaneka. Lonke uvuyo besinokulufumana ebudlelwane bethu nabo bantu sinobudlelwane nabo masenze shoba siyaluzuza. Singazincambi ezi zinto, siqhubeleke sifuna zona. Singavuseleleka ngokubhekisele kolonke bazalwane. Amen.